Me ka noʻonoʻo ʻana i kāu hana mālama ʻāina a me ka hoʻomaka ʻana i kou kou aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi, he aha paha kekahi mau lako, kekahi mau kumuwaiwai āu i manaʻo ai he he keu a ka maikaʻi? Nui, a well, ke nele, mau, mau nō ka nele o kekahi mau kumu waiwai a hiki loa i kēia, akā, aloha nō, ʻano ʻōpio wau, ʻaʻole ʻōpio loa, ʻano ʻōpio wau, a ma ka manawa aʻu i hoʻomaka i ka, ke aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua Hala ʻē ka hapanui paha o nā kūpuna ʻōlelo Hawaiʻi, ʻeā? No laila, ua paʻakikī ka, paʻakikī ka, ka lohe ʻana, ka ʻapo, ke ʻapo ʻana i ke ʻano o ka ʻōlelo a lākou, a ʻo ia hoʻi ke kiʻina leo, a kekahi mau huaʻōlelo a ʻōlelo pōkole kikoʻī, a he mea paʻakikī no kākou a pau i kēia manawa i. I koʻu manaʻo, hiki ke hele i i nā waihona mea, he aha lā ka ʻōlelo no kēlā? Nā wai, yeah, nā waihona e like me Ulukau a me nā, nā, nā lola kahiko, nā Larry Kimura mā, akā, ʻaʻohe lua i like ai me ka noho pū me nā kūpuna. No laila. Makehewa paha koʻu hāpai ʻana i kēlā ʻoiai ʻaʻole hiki ke hoʻoponopono ke ʻole ke aʻo ʻana i nā keiki i kēia manawa i lilo maila lākou ʻo lākou nā kūpuna kekahi lā, a ʻo ia nō naʻe koʻu manaʻo. Aloha. Mahalo nui no ka mea ua like nō hoʻi kuʻu wahi manaʻo. ʻAʻole wau mamake e nānā i ka mea nele. Ua mamake e nānā i ka mea loaʻa. Nui ʻino kēlā. Ke noho ʻoe iā ʻoe iho ma ka ʻāina ma lalo paha o i ka malu o kekahi kumu ʻelama, he nui nō kēlā. Loaʻa, loaʻa. Iaʻu ka nānā ʻana ka hoʻomanaʻo, mau haliʻa aloha nō hoʻi i ka noho ʻana i ka ʻāina, ka holo ʻana i ka ʻāina me kuʻu wahi ʻanakala alapaʻi. Na lāua me kuʻu wahi makua kāne e lawe mai iaʻu. ʻŌlelo lākou, Girlie, ʻiʻini nō ʻoe e nānā i kēia, lawe wau iā ʻoe. Hele mai. Hahai mai iaʻu. Hahai nō wau. No kuʻu ʻanakala Raymond Alapaʻi, nāna nō. Lawe ʻo ia iaʻu i ʻō i ʻaneʻi i ko māua ʻāina aloha. No laila, iaʻu e heluhelu i kēia, noʻonoʻo wau i ka mea loaʻa nui ʻino. Hele i ka nūpepa Hawaiʻi, aia nō ma laila, nui ʻino. Hele ʻoe a noho me nā ʻanakala, nā ʻanakē, kou mau hoa noho paha. No laila, paipai wau iā kākou e nānā i ka mea loaʻa, no ka mea nele a he minamina paha pololei, eia naʻe e nānā i ka waiwai a ka nui a kākou ka Hawaiʻi e loaʻa i kēia mau lā. Mahalo. Kekahi kanaka hou aku. Mahalo. He kākoʻo wale nō kēia ka ʻōlelo i hāpai ʻia mai nei. Maikaʻi ke noho pū me kanaka. No ka mea, ʻo ia ke ʻano o kākou ka noho ʻana o ka Hawaiʻi. He ʻike aku, ʻike mai, aʻo aku, aʻo mai. A e like me ka mea i ʻōlelo ʻia, ua hala lākou ke koe mai nei nā pua, ʻo kākou nō ia. Maikaʻi ke ʻimi kākou i kēia mau pua e popohe mai nei, no ka mea, ua ʻaʻole i hala. A i kēia ʻike a pau ke ola mai nei i kēia manawa, inā nō he kupuna maikaʻi, inā nō he makua, ʻoi aʻe ka maikaʻi. No ka mea, ʻo nā kūpuna ua hoʻoili ʻia kēia mau ʻike ma luna o nā mākua. No laila, ʻo lākou nā lamakū o kēia ao. Maikaʻi ke ʻike ʻia, ʻimi ʻia lākou. A, yeah. A. A hiki ke ʻike i loko naʻe o ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻole o ke kanaka, he ʻike ko laila. ʻO ka mea nui hoʻokaʻaʻike, ʻike aku ʻike mai. A maliʻa ma hope, ma hope aku, ʻimi ʻoe i ka mahele ʻōlelo Hawaiʻi o kēlā ʻike. A ʻike i ka hohonu, no ka mea, he mau pae e like me ka mea i hāpai ʻia he pae o ka ʻike. Inā nō he au nui au iki, e ʻike ʻia nā mea a pau. A no laila, maikaʻi ke noho pū me ke kanaka. Ma laila ko kākou ʻike ʻana. A no kekahi kumuwaiwai, kumuwaiwai aʻu i noʻonoʻo ai e loaʻa i ia manawa ke aʻo ʻana ka ʻōlelo a i loko nō o ka mālama ʻāina ʻana ka manawa. A ua ʻano ʻokoʻa noʻu, a ua pili wau me nā kūpuna. A ua holo wau me lākou i uka a kanu ma ka loʻi, hana kālai, kūkulu hale, nā mea a pau me lākou, a ua ʻoʻoleʻa kēia poʻe kūpuna. Ua hele nō i ʻō i ʻaneʻi. ʻEha ka naʻau ka hala ʻana o nā kūpuna. A no laila, inā he mea kaʻu, ʻo ia ka manawa i hiki ke mea noho pū me lākou, ʻoi ua ʻōpiopio, a ʻaʻole paha wau ʻaʻapo nā mea a pau i ia manawa. Akā, no ka haʻawina, no kēia mua aku, e like me kā Kainoa i hāpai aku ai, a Mai kali a pau nā niho o hala ʻē ka Puʻulena. A ʻoiai, inā he momi kou, a he kumu kāu, he alakaʻi kāu i loko o ka ʻekalesia, i loko o ka lumi papa, i loko o kāu papahana, kāu kula, he aha lā, e ʻimi ʻoe iā lākou, paʻa ko lākou lima, hahai iā lākou, a no ka mea, he, he mau waiwai lākou i loko nō ke ʻano ko lākou kilo ʻana. A ma mua, a inā mamake nui ʻo ʻAnakala Eddie mamake walaʻau iaʻu, a hemo ʻo ia kona pāpale kau ma ka, ma ka ʻaoʻao. A no, no ka poʻe a pau, a ua waiho kulu ʻia kona pāpale, ʻaʻole ʻo ia waiho kapakai hoʻopalalā i kona pāpale. Mamake ʻo ia iaʻu lawe lima i kona hale e hiki ai ke nukunuku iaʻu ma ka ʻaoʻao. A, a i loko nō o ia mau haʻawina, ma laila ʻo ia i mōhala ai kekahi mau nīnau aʻu. A, and, he mea nui kēlā. A ua lohe ʻia alo a he alo, a kēia mau mea, kēia mana he, he kelepona, akā, ke ʻano o ke kanaka Hawaiʻi, ka ʻike Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pono kākou hana me ke ʻano Hawaiʻi. A mahalo aku wau i nā pāhana like ʻole nā kula, ʻike wau ko kākou poʻokula ma nei kekahi, a no ka mea mea nei, a mai Maui mai, e kākoʻo ana ka ʻōlelo, ka mālama ʻana i nā kumu, nā kūpuna ma ko lākou wahi, he manawa e hoʻomōhala ai kēia mau haʻawina. ʻAʻole no kēia mua kēia manawa, akā, no nā hanauna ma hope aku, a no ka mea, ʻo kākou ka haʻina mai kēlā mau ʻike kūpuna. No laila, ʻoi ʻole nō ka manawa. ʻO ia, mahalo nui a no ia mau manaʻo. Um, hoʻokahi wale nō nīnau i koe a mākou a laila, a na, na ke anaina nānā e hāpai mai i kekahi mau nīnau no ʻoukou no ka pane ʻana aku. A no laila, a ma mua naʻe o kēia nīnau, a me ia manaʻo o kēia mau lako, kēia mau kumuwaiwai, a ua hana ʻia kekahi. palapala, kekahi ʻelua palapala, kekahi pepa papa huaʻōlelo, a piha i kekahi mau huaʻōlelo e hoʻohana ʻia nei ma, ma, ma ko kākou ʻoihana mālama ʻāina, a no laila, he makana ia no ʻoukou no ka hele ʻana mai. A ʻo kekahi palapala, kekahi pepa hou aku, he pepa kumuwaiwai, A no laila, nui nā ʻano wahi like ʻole hiki ke hele ai no ka hoʻonui ʻana i ko ʻoukou ʻike no nā ʻano mea like ʻole a no ko kākou pae ʻāina. A no laila, ʻae, no laila, mahalo nui i nā kānaka i kōkua ma, ma ka haku ʻana i kēlā pepa. Mahalo. Ua makemake pū wau e, e ʻōlelo na kēlā, no kēlā pepa kumu waiwai. Um, Ua ʻōlelo mua wau i ke aku ʻike mai kōkua aku kōkua mai, ʻeā, no, no ka noʻonoʻo ʻana no ka ʻohana, he ʻohana kēia. A, a ke, ke kaʻana like ʻia kekahi mea, he, he kuleana kou e, e hoʻohana, e lawe i kēlā aʻo a kūʻonoʻono. No laila mai, he, he makana nō, akā, mai noʻonoʻo, oh, hoihoi, waiho ma ka ʻaoʻao. He kuleana kou e heluhelu pono, e maopopo pono i ka mea i kākau ʻia ma laila, no ka mea ua kaʻana like ʻia me ka ʻohana. No laila ke ʻauamo nei i ke kuleana ke lawe aku ʻoe i kēlā pepa, a, a me ia manaʻo, um, he, he ʻohana. I, inā noʻonoʻo ʻoe i ka ʻohana, ʻaʻole ia he mea hauʻoli nā manawa a pau, ʻeā? A pēlā nō kēia ʻohana kekahi. No laila, ʻo ia wale nō. Mahalo. Mahalo. ʻAe, no laila, aia kēlā pepa a ma kēlā pākaukau ke haʻalele ʻoukou a ma ka pau ʻana o kēia panela hiki ke lawe. A no laila, mahalo nui. A ʻo ka nīnau hope, a ʻo ia ka nīnau like i hoʻolele ʻia no kēlā ana manaʻo, kēlā virtual pō, a Akā, hoihoi e ʻike i ko ʻoukou manaʻo, pehea e paipai mau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻoihana mālama ʻāina? Pehea e kūpaʻa ai, pehea e hoʻoulu ai, pehea e ulu ka hoi i loko o ka poʻe e e mālama mau i ka ʻōlelo Hawaiʻi i loko o kēia hana? E hoʻomaka ana wau. Um, i kuʻu wā kamaliʻi, ʻaʻohe kula um, e ʻōlelo Hawaiʻi, no? ʻAʻole ʻelemakule wau, akā, ʻaʻole e kami, ʻaʻole he ʻōpio kekahi. Um, so ua hoʻomaka i koʻu ʻōlelo Hawaiʻi ʻana ma ke kula, ma ke kula kiʻekiʻe, no ka mea, ua makemake koʻu kaikaina e hele i ke kula. ʻōlelo Hawaiʻi. So hoʻomaka ʻo ia i ke kula kaiapuni, akā naʻe, ʻaʻole hiki kaʻu mau ʻohana e ʻōlelo. ʻAʻohe kanaka e ʻōlelo Hawaiʻi ma koʻu ʻohana. ʻO wau iho wale nō a me koʻu kaikaina. And so, ʻo ia kaʻu kuleana e hoʻokākoʻo i koʻu kaikaina i kona haʻawina ma ke kula. A no laila, pono wau e e hoʻomaka i ka maopopo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO kaʻu ke. Akā naʻe, ʻo ia kaʻu ʻiʻini i ka hele i ke kula no ka um, nānā ʻana i ka ʻepekema. Akā naʻe, ʻo ka ʻōlelo ka mea ʻelua no ka mea he kuleana kaʻu no koʻu ʻohana. Um, akā naʻe, ma koʻu maopopo ʻana i ka ʻōlelo, naʻu ke ʻauamo ke kuleana. And i kēia manawa, ʻike wau i ke kuleana i ka hoʻokākoʻo ʻana i koʻu mau keiki. And aia um, ke kuleana i kaʻu mau keiki ʻōlelo me ke kahe maikaʻi loa. ʻAʻole hiki iaʻu, akā naʻe, hiki iaʻu ke hoʻokākoʻo iā lākou a pau. A i kēia manawa, ʻo ia kaʻu hana i ke kākoʻo ʻana mai i koʻu mau haumāna e aʻo um, a e hoʻomaopopo nui i ka ʻōlelo. I koʻu aʻo aku, um, aʻo aku ma ke kulanui o Mānoa, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi he nui i laila, ʻeā? Um, i, ko, i Kamakakūokalani, ʻaʻole i aʻo aku i nā papa ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. E ʻōlelo Pelekania nā papa a pau. Um, and he ʻano maikaʻi kēlā no ka mea, um, ua, ua hiki nā haumāna a pau ma ke kulanui e hele mai e aʻo mai i ka, um, ka mea Hawaiʻi, ka ʻike Hawaiʻi, and ʻaʻole pono lākou e ʻōlelo Hawaiʻi. Akā naʻe, ʻaʻole he mea maikaʻi um, kekahi, no ka mea, pono e, inā maopopo ana i ke ʻano Hawaiʻi, pono ʻoe e maopopo ka ʻōlelo, ʻeā? Um, so no kaʻu mau papa,. ʻO ia ka hana, like, pono e makawalu nā ʻōlelo piha, like, nā ʻōlelo a pau. ʻAʻole hiki iā ʻoe ke maopopo i ke i kēlā ʻōlelo noʻeau e pili ana i ke kai, e pili ana i ka ʻāina, inā ʻaʻole ʻoe makawalu i nā huaʻōlelo a pau. Um, so, naʻu e, um, e kākoʻo i koʻu mau haumāna me ka ʻōlelo ma ka ʻike ʻana i nā huaʻōlelo a pau. So ʻaʻole pono e huaʻōlelo e kamaʻilio ʻoe, a ʻōlelo um, piha ʻoe, but pono ʻoe e hoʻāʻo, pono ʻoe e hoʻomaka, pono ʻoe e nānā i nā huaʻōlelo a pau. Aia ʻo wehewehe.org ma koʻu kelepona and nui kaʻu huli ʻia i wehewehe or wikiwiki, like, nui kaʻu nānā ʻana i koʻu kelepona kēlā mau mea. No ka mea, ʻo ia ka hana. ʻAʻole pono ʻoe e maopopo piha, akā pono ʻoe e hoʻomaka, pono ʻoe e hoʻāʻo. So, ua poina wau i ka nīnau. But ʻo ia nō, mahalo. Okay. Uh, makemake au e kākoʻo i nā manaʻo o ko kākou mau hoa ma koʻu ʻaoʻao hema. Kākoʻo au i kēlā manaʻo, uh, kēlā mau manaʻo, uh, a he mea maikaʻi, mau mea maikaʻi kēlā e hoʻomaopopo ai ke noʻonoʻo i kēia manaʻo a me nā manaʻo a ʻoukou e ka lehulehu a no kēia nīnau. A no ka hoʻokomo ʻana, ka hoʻohana ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kā kākou mau hana, ʻaʻole pono e maopopo leʻa i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka hoʻohana ʻana, ʻo ia kekahi manaʻo. A ʻo kekahi manaʻo, E ʻimi ʻoe i i kāu papakū. E e ʻimi ʻoe i mea Hawaiʻi āu e hoihoi nui nei. Inā paha kēlā ka hoe waʻa, ka heʻe nalu, ke kūkū kapa, a pehea lā, ka lāʻau lapaʻau, e ʻimi ʻoe i kēlā kēlā mea a e ʻimi ʻoe i ka poʻe nāna ka ʻike. A e aʻo ʻoe, a. Ma ia ʻano ʻoihana ʻoe e e maopopo ai i ke kuanaʻike no nā mea Hawaiʻi, a mai laila mai kou ʻike Hawaiʻi ke hele ʻoe i kāu hana inā ʻo kāu hana he pili i ka mālama ʻāina, inā he pili paha i ke keʻena hana, e maopopo ana iā ʻoe ke kuanaʻike Hawaiʻi ma muli o kou ʻike no kēlā kēlā ʻano ʻoihana, a. A eia hoʻi, i loko nō o ka hala ʻē ʻana o nā mānaleo kūpuna, ka hapanui o lākou i kēia manawa, mau nō ka poʻe ʻike no ka moʻomeheu Hawaiʻi, mau nō, mau, mau nō lākou ma waena o kākou, mau nō ma ko kākou mau ʻohana, a hiki loa i kēia, a Poina kākou i kekahi manawa, oh, ʻike ʻo ʻAnakala no ka lawaiʻa ʻana. He ʻike ko ʻAnakē no ka hana ʻana i ka haupia. E hele ʻoe a nīele iā lākou i ka manawa i hiki ai iā lākou ke hōʻike iā ʻoe ma, ma, ma mua o ka ʻelemakule loa ʻana a, a paʻakikī, a no laila, aia nō ka mana iā kākou a pau, ʻae. A ʻo ia ihola. Um, he manaʻo liʻiliʻi. Um, ma ko mākou ʻoihana ʻo kekahi hapa o ka poʻe, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo kekahi hapa hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi. Hemahema naʻe i kekahi manawa, akā um, ʻano hilahila. No ka hemahema, hilahila. Uh, kuʻu wahi manaʻo, ʻo ko kākou paipai ʻana kekahi i kekahi ma loko nō o ka hemahema he ulu ko laila. ʻAʻole he kāpulu, he hemahema. A laila, ke hoʻopuka manaʻo a hemahema, hiki ke um, hoʻoponopono, hiki loi, a ma laila ka maiau a maʻemaʻe, ʻeā. Um, akā, Hiki ke ʻike kekahi manawa ma ka ʻoihana, a no ka ʻike ʻole o kekahi hapa i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole makemake e, um, you know, ʻaʻole makemake e ʻōlelo Hawaiʻi me ka ʻole o ko lākou ʻike ʻana i ka mea e kamaʻilio nei. Um, akā, no mākou, Nā koho no mākou he Hawaiʻi e hana ma kahi ʻoihana aloha ʻāina. Ma laila nō ke ola, ʻeā? A ua hoʻopuka mua ʻia ka manaʻo, a ma laila nō nā pane, ma laila nō ka haʻina. Um, noʻu, ʻoiai mālama wau i ka ʻaoʻao hoʻonaʻauao, hoʻonaʻauao kamaliʻi, ʻōpio, mākua hoʻi. Um, ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi ka mea e kia ana i koʻu naʻau iaʻu me nā keiki a me nā haumāna. Um, a lawe aku iā lākou i ka loʻi e mahiʻai, he aha lā, a ʻo ka mahiʻai ʻana, ʻaʻole he hana mai ka hola ʻewalu a i ka hola ʻehā wale nō, ʻeā. A ʻo kākou aloha ʻāina, pō, ao, he aha lā, a he hana, akā he ola, ʻo ia ke ola. A no laila, inā makemake maoli ana kākou e ʻōlelo Hawaiʻi ma kou ʻoihana, e ʻōlelo. A inā ʻoe ka ke koho o kou hale, ʻo ʻoe kekahi pouhana o kou hale, nāu nō kēlā koho. Hiki iā ʻoe ke ʻōlelo Hawaiʻi, e hoʻopuka i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A lohe nā keiki, ʻo ʻoe ke kumu hoʻohālike o kou hale. A inā ʻōlelo Hawaiʻi ʻoe, ʻo ʻoe ke kumu hoʻohālike o kou ʻohana. A no laila, aia iā ʻoe ka ʻiʻini o kou naʻau. A inā makemake a he ʻiʻini ko laila, e ʻimi ana ʻoe i ke ala. ʻAe, ua lako nō nā kumu waiwai like ʻole, a hiki ke lohe ʻia ka leo kupuna ma ka pūnaewele, a hiki ke ʻimi i nā hui liʻiliʻi e ʻōlelo Hawaiʻi ana e hoʻomaka ma kou kaiāulu. No laila, ʻo ia koʻu manaʻo. Inā he ʻiʻini kou, e ʻimi ana ʻoe i ke ala e hana nō. Mahalo no kēlā manaʻo. No Papahana Mokuākea, koʻikoʻi ka hana e hoʻomau ka ʻōlelo. Mai nā makahiki 90, ʻaʻole ʻike nā ka lehulehu i nā inoa i nā wahi pana o Papahana Mokuākea. Mai kēlā wā i i kēia wā, hoʻomaopopo, hoʻomanaʻo ka lehulehu i i nā wahi pana o kēlā wahi, o kēlā. ʻāina akua, ka inoa ʻo Moku, lilo, ʻo Loli, loli ka ka inoa ʻo Necker Island i Mokumanamana. And pehea, pehea ka hoʻololi i loko o ka manaʻonaʻo o ka ʻikena a ka Hawaiʻi e hoʻololi i kēlā inoa e like me ka ʻōlelo, ka ʻōlelo akeakamai a me science nō hoʻi. No laila, no Papahānaumokuākea e hoʻohana i kēlā mau inoa kūpuna no ka ʻike kūpuna, no ka ʻike kuʻuna, no ka ʻike pili no kēia mau ʻāina kūpuna, ʻeā? No laila. E ola ka ʻōlelo. ʻElua manaʻo. Um, ʻo ka mua, uh, no ka poʻe um, ʻaʻole ʻōlelo a hoihoi i ka ʻōlelo e like me ka mea i hoʻopuka ʻia inā he ʻiʻini kou e hele a ʻimi. Nui nā kumu waiwai uh, ma ka pūnaewele, ma nā kaiāulu no nā papa hiki ke komo. Inā he ʻiʻini kou, e komo ana ʻoe. A ʻo kekahi mea, ʻo kekahi leo paipai uh, iā kākou, a ma o ka hoʻolālā ʻana i kēia, ua ʻike wau, ʻaʻole, ua hele kula wau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, akā ma ka hana ʻaʻole ʻōlelo nui. No laila, he, he e like me ka mākala inā ʻaʻole hoʻohana pinepine ʻia, hiki ke hele a hemahema. A i kekahi manawa, ʻo ka pōʻaiapili o ka ʻōlelo, ʻaʻole paha ʻike i nā huaʻōlelo kūpono no noa a kēia mau mea a pau. No laila, he. Pono kākou e hui ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi ma kēia mālama ʻāina a e e ʻimi i kekahi mau ala i hiki ke hoʻomau i kēia ʻano hui ʻana, a hoʻolālā ʻana i ke aʻo ʻana, a ka hoʻokumu hou ʻana i kekahi kumu waiwai i hiki ke hele a maʻa kēia mea ma loko o ka ka hana. A he hoʻomanaʻo iaʻu, ʻo kaʻu mau hoahana, makemake e aʻo, akā paʻakikī ʻoiai loaʻa kekahi mau pahuhopu ʻē aʻe, akā aia ka ʻiʻini ma laila a pono wale e ʻano ʻimi i nā ala i hiki ke hoʻokō i kēlā, a ua paipai mai ʻoukou iaʻu e ʻano hoʻāʻo. Mahalo. Pehea e paipai mau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka ʻoihana mālama ʻāina? Pehea e paipai mau ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi? ʻAʻole paha he ʻoluʻolu kēia akā pau ka wā o ka paipai ʻana. Pono e koikoi i ka poʻe e aʻo. Pono e koikoi i ka poʻe e aʻo. E like me ke keiki, ʻaʻohe koho ʻana o ke keiki. ʻO ka ʻōlelo a ka makua, ʻo ia ka lula kēlā. Inā makemake kākou a pau e ʻōlelo, e koikoi ʻia ka ʻōlelo. Maʻalahi. A laila, noʻonoʻo wau i kēia ʻōlelo, ka hua ʻōlelo ʻo haumāna. No kākou, haumāna he student nō hoʻi. Akā, ke noʻonoʻo i ka hua ʻōlelo, ʻo ka hahau ʻana i ka mana ma mua o kekahi kanaka. Inā hele a noho, hiki ke noho. Hele a pōloli, ʻai ana nō. Pēlā e lilo kēlā kā kākou ʻōlelo Hawaiʻi he mana ʻai kēlā, e mana ai kākou i loko. Pau ka wā o ka paipai, e koikoi kākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi i ola. E like me ka ʻōlelo haole, aia nā ka ʻōlelo haole ma nā wahi a pau, ma nā pōʻaiapili a pau, ʻaʻole hiki ke keiki ke ʻalo aʻe, aʻo ana ʻo ia i ka ʻōlelo haole. Lilo kēlā he ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole hiki i ka i ke kanaka ke ʻalo. ʻIke ana ʻo ia, inā mamake e ola, e ʻimi ana ʻo ia i ke ala e ola ai. ʻAʻole hiki ke noho a hūpō. Pono kākou e ola. No laila, e koikoi kākou i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hey, Johnny. ʻOno nō hoʻi kēlā. A eia nō koʻu i kupu aʻe kekahi kiʻi i koʻu noʻonoʻo, ke lohe wau i kēlā. Koʻu makua kāne e ʻai nei ka iʻa kekahi mea ʻai a hānai ʻo ia iā mākou, nā kamaliʻi, ke hānai nei i ka ʻono, ke hānai nei i kona ʻike. No laila, iaʻu, he makuahine nō hoʻi i kēia, kēia manawa, kēia wā, pono wau e hānai i koʻu mau keikamāhine, like hoʻi me kēlā, ʻai i ka hānai i ka ʻono, hānai i hiki ke moni, moni i ka ʻono. Komo paha ka ʻiʻini i loko o lākou e ʻai i kēia ʻano ʻono. No laila, i koʻu ʻike ʻana, pololei nō ka paipai ʻana he ola kēlā. Ia, like paha ka pau o kēlā wā paipai ke ola nei i kēia mau lā. Pono i ko kākou hale, i ka hale kūʻai panakō i hea lā. Ola i kēlā. Haʻi wau i kuʻu keikamāhine ʻo kēia ka muli loa i kuʻu ʻohana. Haʻi wau iā ia, ʻaʻohe ou koho. ʻAʻohe koho. Ua aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ua hānai wau iā ʻoe i i kēia. ʻAʻohe ou koho. Moni. ʻIke ʻoe i ka ʻono. Moni. Pēlā nō kākou, ola nō hoʻi ka ʻōlelo Hawaiʻi, ola ke ola nei. A hoʻokahi hou aku iaʻu, paipai wau iā ʻoukou e hele i ka moe ʻuhane. Noi i kēlā moemoeā i ka moe ʻuhane, kāhea ʻoe i kou mau kūpuna. Na lākou e hele, kāhea ʻoe, hele lākou. Hāʻawi, hāʻawi nō hoʻi iā lākou e hānai ana. No laila, iaʻu, ʻo ia nō ka hua ʻōlelo hānai, hānai, ʻai, māʻana, moni. ʻO ia, ʻo ia ihola. I hea lā e welo ai ko kākou haila? Wahi a Kihei mā. Ma Hawaiʻi nei kahi e welo ai ko kākou hae Hawaiʻi. Ma neʻi nei e puka ai ko kākou ʻōlelo. He ka poʻe luna, ka poʻe manakia, ʻae like wau me ia nei. Hana ka nīnauele ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole lākou ʻōlelo, hoaka! Maʻalahi. Kēia ka ʻōlelo ke aupuni. Yeah. ʻAʻole noʻu ke koho naʻaupō ʻoe, hoʻi i ke kula. Yeah, no like me Monopoly. ʻAʻohe 200, ʻaʻohe pass go. Pēlā nō. He koina kēlā. Haʻaheo wau i ka noho pū ʻana me nā kūpuna. You know, hana kolohe, a lohe wau iā nā kānaka, ʻaʻole pōmaikaʻi, he aha ka haʻawina? You know, huki ʻia ka lima, mamake wau hoʻokuʻu akula. ʻAʻole, no ka mea, ʻike ʻo ia, a inā ʻaʻole paʻa kēia ʻike kēia ʻōlelo iā kākou, hala nā haʻawina a pau iā kākou. Hai aku nā poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, a ʻoi nei, a pōmaikaʻi ʻia wau, no ka mea, i loko nō kaʻu hana ʻoiai he luna a hiki ke ʻōlelo Hawaiʻi, a iā māua e lele ai ma ka pinao, ma ka helekopa, a ma ka lekiō, Ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ke keʻena, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ka leka uila, he ʻōlelo Hawaiʻi. Ma ke kelekiko, he ʻōlelo Hawaiʻi. A ka poʻe a pau, pono e hoʻouna aku ke aupuni nā mea a pau, nā palapala ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole hiki iā hiki iā lākou ke hōʻole, a ʻaʻohe maopopo. No ke kō, e hai aku ʻoe i unuhi, penei nō. ʻAʻole maopopo, hai aku iā haʻi, unuhi nāu. A i ʻole, e aʻo. No ka mea, ma neʻi ua hānai pūʻā ʻia. Ua hānai ʻia mai nā kūpuna kēia waiwai kēia momi. ʻAʻole noʻu e hoʻololi aku no haʻi. A no laila, ma o ko kākou koho ʻana kēia poʻe me ka ʻike i ka ʻōlelo, na lākou kēlā kuleana a ke ʻauamo maikaʻi nei, akā pono kākou e paipai. A no nā limahana, a inā ʻo ʻoe i loko nō kekahi mea mālama ʻāina, a i loko nō kēia mālama ʻāina, nui ka poʻe malihini, nui ka poʻe ʻilikea, nui ka poʻe haole, nui ka poʻe mai ka ʻāina ʻē. Akā, pono e kilo mau a nānā mau i nā kūpuna, ka ʻike o nā kūpuna. Pono au aʻo aku i nā haumāna e like me ko nā kūpuna aʻo ʻana mai iaʻu. Koikoi iā lākou. E, aia ʻo Duolingo, Kulāiwi, he aha lā, nā kai ʻewalu, e hele ʻoe i ka papa, hiki ke aʻo nā mea a pau a puni ka honua. Pau ka paipai ʻana. Pono e koikoi. A ma ka ʻōlelo o kekahi, he kauoha. E kauoha ʻoe, mamake wau iā ʻoe e hana kēia ma ka ʻōlelo. A holomua nā mea a pau. No ka mea, hiki nō nā kānaka a pau, ka poʻe Hawaiʻi, ka poʻe koko Hawaiʻi ʻole, makemake e paipai, akā ma neʻi nō e kūpaʻa ai ko kākou ʻōlelo a e welo ai ko kākou hae. ʻO ia. Mahalo. Mahalo. ʻO ka maʻamau o kēia ka manawa no ka Q and A, ʻeā? Akā, noʻonoʻo ʻia, hiki i ka pānela ke nīnau i ke anaina i nīnau, a i ʻole, hiki i ke anaina ke nīnau i ke anaina i nīnau. ʻOiai ua ʻike wau, he ʻohana maoli nō kēia, hiki ke, he, he mea kēia e, e paipai, koikoi, um, kākou kekahi i kekahi, um, i ke aʻo ʻana mai. No laila, inā he mau nīnau, inā he nīnau ko kekahi, e ʻoluʻolu e hāpai mai. ʻO kekahi pilikia, pono paha hele i ʻaneʻi, ʻoiai ʻaʻole lōʻihi loa kēia kaula nei. Hello, uh, aloha. My name is Crystal, and my question is for anyone. I apologize, I don't have Hawaiian yet. As a foreigner, I'm wondering, since I'm working in conservation and I live in this land now, how can I be most respectful to learn the culture and the language and to use it in my work? Yeah, he manaʻo koʻu. Uh, huli ʻoe i kūpaʻa kamaʻāina no kou wahi hana. Um, ma laila nō paha kou uh, aʻo a ʻaʻapo i ka hana o ia ʻāina, hele ʻoe i nā kūpaʻai o kēlā wahi. Uh, ʻo ia hoʻokahi. A inā he manaʻo ko ke anaina nānā e ʻoluʻolu e hele mai, hiki pū ke pane. A eia kekahi nou, a kaimana, Duolingo, yeah, he app kēlā, a ʻano maʻalahi hoʻomaka me kēlā, a ke nui aʻe kou ʻike, hiki nō ke aʻo hou a komo kekahi papa ʻōlelo Hawaiʻi a holomua ma kēlā. But he mea maʻalahi e komo ai ma kou kelepona a hiki ke aʻo a pili ʻoe i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi, a laila maopopo iā ʻoe, oh, ʻōlelo, he aha kēia ʻōlelo? Nānā aku ʻoe ma wehewehe dot org, yeah, hiki ke nānā hou nā huaʻōlelo, a hoʻomaka kēlā ʻiʻini no ke akeakamai, a no ka ʻimi ʻana ka ʻōlelo, a ma laila e ulu ai ka hoi. Mahalo. Hello. I wanted to ask each of you if, um, if you grew up speaking Hawaiian or if you learned it later in life, and how old you are when you started learning, and how that, um, how well you, how well you speak. I'm curious. Thank you. Um, ʻaʻole wau i hānai ʻia ma ka ʻōlelo. Hele wau i ke kula, a ma ke kula koʻu haumāna ʻana ʻike i ka ʻōlelo. A aʻo wau ma ke kula kiʻekiʻe, hoʻomau ma ke kula nui, a hoʻomau aku nei a hiki i kēia. He mau makahiki nō. A ua hānai nō hoʻi wau i ka ʻōlelo makuahine. Ua hānau a hānai ʻia ma kuʻu wahi kauhale ʻo ia hoʻi ʻo Puʻuanahulu. A ma laila nō nā kūpuna i kēia kauhale he ʻōlelo Hawaiʻi piha lākou, he mau mānaleo. Koʻu kupuna kāne me kona mau kaikaina, kaikamahine. No laila i kuʻu wahi hale wau i aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi. A laila, ma hope o kēlā, hele wau i ke kula kiʻekiʻe a aʻo i laila, kula nui, ʻelua wale makahiki, akā ʻo ka hapanui o kuʻu, kuʻu ʻōlelo mai koʻu wahi ʻohana, mai nā kūpuna a kuʻu wahi makua kāne kekahi. Mahalo. A ua komo wau ma ka papahana ʻōlelo Hawaiʻi ma ka makahiki ʻekolu ma ka Pūnana Leo o Hilo. A laila, komo ma ke kula kaiapuni o Keaukaha, a laila ma ke kula o Nāwahīokalaniʻōpuʻu. A ua puka wau ma ka makahiki 2002, a ʻo ia ka papa ʻehā i puka ma kēia kula ʻia ʻana ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Komo ma ka papa kulanui, ʻaʻale i kō kaʻu mau papa a pau ʻoiai ua pono e hele i ka organic chemistry ma kahi o ka papa makahiki ʻehā ʻōlelo Hawaiʻi. No laila, ua koho e hele i ka ʻepekema. A laila, i kēia manawa ke hoʻomau nei i ka ʻōlelo ma o hele ke hele kula nei kaʻu mau keiki ma nā kula. Ke kula ʻo Kamehameha kekahi, a laila aia kekahi ma ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu. A, a ua ʻike ʻia ma kēia makahiki mua o ke komo ʻana ma ke kula ʻo Nāwahīokalaniʻōpuʻu, ua, ua ulu aʻe ka ʻōlelo ma loko o ka ʻohana ma ka hale. No laila, ʻae, yeah. A he keiki kaiapuni wau, ua hoʻomaka ma ka makahiki ʻehā ʻelima. A laila, hoʻomaka ma ke kula kaiapuni ʻo Waiau, hele aku i ke kula kaiapuni ʻo Ānuenue, a puka kula ma ka makahiki 2001, a hoʻomau ma ke kula nui ʻo Mānoa a i ka pau ʻana o ke kula nui. He ʻekolu manawa? Nē, nē. Ua hoʻomau ma A me ka ʻAha Pūnana Leo, a laila me nā kula kaiapuni ʻē aʻe ma laila. No laila, ua hoʻomaka wau ma ke kula kiʻekiʻe, ua komo wau ma nā papa ʻōlelo Hawaiʻi ma Kamehameha, a ua he, he mau de ke kaha i loaʻa mai, kokoke loa piholo. A laila, komo wau i, i, i. I ka Mekia ma Kalaepua ʻo ia hoʻi ka BA ma Hilo, a ua puka, a laila ua komo ma ka Mūʻā, a ua puka, no laila hiki nō inā, inā ʻaʻole, inā hemahema kāu ʻōlelo i kēia manawa, hiki ke ola. Yeah, e mau, e hoʻomau, e hoʻomau ʻoe. A iaʻu wā kamaliʻi e hānai mai i ka ʻōlelo Hawaiʻi mai koʻu tūtū kāne kuakahi, he mānaleo, akā naʻe, ʻaʻole wau i pane mai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Na koʻu mau mākua e hoʻopaipai i ka ʻōlelo Hawaiʻi no ka mea, ʻaʻole, ʻaʻole, e ʻaʻole lākou e hoʻololi, e pīhoihoi ka ʻeha, ʻeā. Um. ʻAʻole um, lākou e e hoʻopaipai i kēlā ʻikena. No laila, he haumāna, he haumāna wau. Ua pane mai kēlā um, he mea liʻiliʻi. Yeah, ua aʻo wau ma ke kula kiʻekiʻe a ma kēlā manawa ua hele wau i ke kula nui ma koʻu um, papa 11 i ke kula kiʻekiʻe no ka mea ʻaʻohe mea kumu ma ke kula kiʻekiʻe i kēlā manawa. Uh, so ua hoʻomaka wau ʻae and ua piholo wau he mau manawa he nui ma ke kula nui o Hilo. So ua hele wau i ke kula nui o Hilo no ka ʻepekema no ka mea ʻaʻole hiki iaʻu ke hoʻopuka me ka BA no ka ʻōlelo Hawaiʻi. Akā naʻe holomua, holomua and hoʻāʻo Um, and i kēia manawa, yeah, he haumāna wau i kuʻu, i kuʻu mau keiki. So, ua ʻōlelo Hawaiʻi koʻu mau keiki, mamake wau iā lākou e, um, e ola ka ʻōlelo Hawaiʻi. And hiki iaʻu ke paipai iā lākou a e haumāna ho, he haumāna um, mau wau. ʻAe. A ʻo ia, mahalo nui i ka pane ʻana i kēlā nīnau. A he mau nīnau hou aku nō paha kā kekahi o ke anaina nānā? Oh, ʻanakē. E kala mai iaʻu no ka hemahema no ka mea hoʻokahi makahiki wale nō kaʻu i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi, akā, he nīnau kaʻu e pili ana kēia huaʻōlelo akeakamai. He aha ke kumu o kēia huaʻōlelo paha? Me ka manaʻo no hea mai ia huaʻōlelo? Pēlā ka manaʻo no hea mai? He, he aha ke kumu? Mhm. Mhm, mhm. He, he pane ko kekahi? E nā kumu, mai hilahila, akā inā he loea, hiki pū ke noho. ʻAe. Ma ke kula ʻo Lahainaluna i hoʻomaka ai me ia huaʻōlelo, a ua hoʻohālikelike ʻia me nā ʻepekema he nui, no ka mea aia 12 mau truths i ke akamai i ka wā kahiko. ʻO ia ka mea i aʻo ʻia ma ke kula. No laila, ʻo ka manaʻo nō ia he ake akamai. ʻAe, he mau ake ʻeā i loko o ke kino, a no laila, ma laila nō ke akamai o ko naʻauao, naʻau, a ua naʻauao ia. Pēlā. Ua wahi a ka lohe a kaʻu heluhelu ʻana. ʻAe, mahalo. Mio, mio. ʻO ia, he mau nīnau hou aku nō paha? A inā ʻaʻole, a oh, hele mai. Um, hi, hi Kalani. Uh, I'm from Guam. Um, we speak uh, Chamorro, which no one would say is dead, but many would argue is dying. And um, I'm just really inspired by what I'm seeing here, and I'm just wondering what you guys do aside from schools for kids or family that speaks Hawaiian for their kids, what resources there are for adults to help them learn uh, your language, and maybe I can replicate that at home. Kuhi paha wau i kēlā pepa kumu waiwai. Akā, hiki pū ke pane. Akā ma ka, ma ka pepa kumuwaiwai loaʻa kekahi mau, mau um, ala he, he waihona paha, waihona uh, ma ka pūnaewele i hiki ke ʻike he, i nā, i nā palapala ʻāina, i nā huaʻōlelo, hele a noiʻi i loko o laila. No laila, ma waho aku o nā kula, loaʻa kēlā mau waihona ʻike i hiki ke, ke, uh, aʻo iā ʻoe iho paha, uh, pehea lā? Loaʻa hou kekahi manaʻo ko kekahi? A inā e ke ʻimi nei i kumu waiwai maikaʻi no ka makua, e ʻimi i ka maikaʻi no ke keiki. Inā hiki i ke keiki ke aʻo, hiki i ka makua ke aʻo. A ma laila ka maʻalahi o ka ʻike. ʻO makemake kai pae maʻalahi, e like me, me, ka, me ke keiki liʻiliʻi, hoʻomau aku, hoʻomau aku, hoʻomau aku. No laila, e like me ka, kāu i, i ʻike ai, nui nā kumu waiwai no nā kamaliʻi. Heluhelu ka makua i ka mea a ke kamaliʻi. Ola. Maʻalahi. Eia kekahi mea, a i kēia manawa, loaʻa nā waihona no, no mākou, nā Hawaiʻi, no, no ka ʻōlelo Hawaiʻi ma muli o ka hana nui a ka poʻe ma mua o mākou. A no laila, no ʻoukou, ka poʻe Chamorro, ʻaʻole maopopo iaʻu he aha lā nā mea i lako ʻē iā ʻoukou, akā, Inā ke hala nei nā kānaka ʻōlelo Chamorro i kēia manawa, ʻo kēia ka manawa e hele ai iā lākou a e palapala a e hoʻopaʻa ma keokileo a me ka ka wikiō no ka mua aku, no ka mea, ʻaʻole paha hoihoi ka nui kānaka i kēia manawa i ke aʻo Chamorro, akā maliʻa paha e hoihoi ana ma hope. A Inā hoihoi nā hanauna hou ma hope ma hope mai, e pono ana kēia ʻano waihona iā lākou, a ʻo ia kekahi mea i waiwai nui loa iā mākou nā Hawaiʻi i kēia manawa, a kēia ʻano waihona e like me kā Pua ala i i hāpai mua ai. ʻAe. Mahalo. A ʻo ia, a no laila, mahalo nui a i nā nīnau i hāpai mai ai. A e huakaʻi ana kākou me ʻAnakē Kuʻulei a no kekahi mahele o o ka panina o kēia panela ʻōlelo Hawaiʻi.